Birta kila rado anapan kardom pajirlo kardom non birta thanje bangsa mio jang terangpi non arjuik tha birtang rompe. There ni pha inkorai siar ni DPCK e asahemalong APHLC Youth Wing Central Committee tumpen phirangkia mai kangni. Labangso phirangkia mayalong APHLC Youth Wing Central Committee mai phu sarsing B pen kaningje ponki APHLC Youth Conference ni lip constituency chuki hola high school patho klamalong there ni pha inkoira ka thom lapen inkoira pli laninia farman kapaman pon jepan jisik cedang pon lapen kar bianglong angkang APHLC Youth Branch atum lapen APHLC rat charya phan aning ka chethi arada tungta ka chetong dun jepan jisik lablo bondala so conference kapaman pon jepan nihang kar bianglong administration atumalong apong order chu hangdam sitami order ki pidunde da jok ningkang samsi chepaklang pon ni nongidam tang saturday ni sini litung fan men nang litung fan permission ang pin elan punang ko kisung dolo da kamang hu dolo people sini dolo kamatha kamang hu ki do banga the bangla halo ahok lo non iskar benglong ke 144 CRPC sulibong la ke ndo chinil te wai phit sita iskar benglong BJP party pen chenglok asong kapre ga tumbang ke la tum mai meeting da tum tupon bo la se hala tum a reference kalang dam ting pulon ting dili tum ta dolong ji ko ning the ban sin dum ta permission bang muflo sitame non na ke plan tho bang ke nilit tum phan bang ke APSC la bangso program bang phan ke a conference bang han ke tum permission bang bidal ni bang la sinil tum ke chisik nak la san sinang mandar la sinon kar benamarat ke han jolo ko peposi iritu party phan la pusana claimver madila tum Karbianglong administration atum APHLC phan ke ber thipje phan ka bor I athei BJP lapen RSS atum ke along mai padupon long bonda APHLC atum phan order pipi APHLC atum pen knowledge is power pathipi enponsi mission alam katithan ka chimum ponjia phancho bonda order pipi nihang Karbianglong along HSLC salang ke tok boma jok 144 CRPC ka pangtak pon ke do jok si order pi thangthi bonta HSLC satlang ke toki Karbianglong chotkali asamangkang pi alongta satlang tok bomlo ente kupia poksi Karbianglong along 144 CRPC pangdak pon chotlo kuta APHLC Youth Wing Central Committee mai phupen arjupon bangke ke theduma question dukalo aro teng polote CRPC 144 teng polote bang phopena ki ong chingrum longle mai meeting da longle laban ni machini istaya akaprega party of hanabanke latum permission of bidet pen latum mai meeting de pedolong po halaban kopi pot si akaprega party of hananke latum permission nange allow them itu hamnange people nang bidet ma halabang so akar ju bangke abang so question mangi thepana question penalo athe administration atum ke lo aron ke chari atum ke lang abang putina phanta ke pang barkri ni atum pena plug bong partiality ngo si dilo pulte koson si den long ri ke kemela administration atma responsible the pi sia long ri ke pa messenger apa partiality ngo sanang dolo polotang te labang so long ri ke la ke so da to mos nang klan forum bola kang samjin ke pang samjin ji phansi la ke administration ti ke dum te di pinili dum thegam long ke dam tang nil dum a program ke tuma conference ke 23-24 keram dang mars chiklo tarik kep tarik kri sita nile baha barlong thedan amai do BJP etu tahal komange permission pider la pendu non tarik inkore hini pen tarik thongke raisia la bangso chiklo mars chiklo RSS numa program amai la tum non chen ban po ni sirke ba nil dum atumi damsi ri talib damlo ditum biota long lo non dala video sana lama lake arnam langpi diopani homesti under diopani homesti angkang arlo non RSS dum amai de latum ni sirke karena atumi haladak a program halabang so RSS a program lo mane iklan kita matum phan dile tum chitong degasi jingki tikang lo nang tum ni kwana phan lo bang so program ki di nang khaklo ni sirke ba phan bang kwana muni ha non ke wang ji taring ko rehni pen tarik in ko rehni pen tarik thongke presian marsa jiklo lo ha
Oke, nang tum bangkuan bak amul citongi pusi tum arjulo aki jum nai ta bang faruk ke pho 1500 amul ke dak citong yang dibang ta pusi nai pudu tangde mathano hala tum phang nang ke permission api det program na padulong ko tangde ni tum phang people si labang so conference afan permission api det la halo ma administration tum ki claim ni ke dam ni kam nama la pusun claim lo bote long ri long ing samjina tum nang chabi pusi lang tum mathama Nili tumta nola bangso conference kita cunji aphan, ada include dengan cisik tanga program pena, wrong group kaduk kewe congdak cutolo tumpen tum cingki citan sisika isi hini, itu cupang room si la bangso conference itu ki ponji aphan, itu cisik cedang lo. La bangso conference Karbianglong administration atum APHLC aphan ke ber thipje aphan ka bori athei BJP lapen RSS atum ke along mai pa doponlong bonda APHLC atum aphan order pipi APHLC atum pen knowledge is power pathipi en pongsi mesen alam kacethan kachimum ponji aphan chot bonda order pipi so akahi no alam en citan ji gali nang tum na kaduk kewe banner kaduk kewe poster la thaglong lo hada athipi ken monta knowledge is power laki mesen hormu pena hala bangso knowledge is power ka chini ke jakong la bangso lama putha rat tum phan tum riso jang tum phan ka thang chimum dia phansi ne tum la bangso conference bangke tum pipona pusin tum chingwai petik pon tangga la bangso ki misten a program na phang lai la tum permission ang pipida lo pulon te kopia phansi la tum permission ang pipo kopia ka phansi tum permission ang pipun pon aka hino ta ka phang lo tum permission ang pipuma mande karbe no subik soda tum nang jak una lang potong tum ka mathama la bangso akuson bangke ni administration tum matan arjun ko pa arjun tung dulu la bangke aku tum pita lo ating pulon te alang tum tan pukela administration kija la aron kicari tum made SP office pen pita nangale polo ating pulon te angsong men pressar to pick pusin itu ditum ke claim tum chot ditum ke banang to itu mi claim nang kok lo pusin lalu boleh ke mana la kaciya tum dulu lasi la busana bang ke claim nang ni det cari asongja pi busami ba ajar hin busami la busana bang ke claim nang ni lalu lasi nili tum nang ke la chota lela pita lo ating pulon te non pinna pendak di pukla bang tami RSS tum program doko la phanta permission ni tum chinya teng bolon de te la tu phangjong si permission pi ni tum han biposan pi ni de la sila so ting lang tam bolo de pini ni tum aso tum ke ning ki thi ning ki pum ning ki oi ning jang jesi itme ki dolo ahok per bang ni tum ke la bang so program bang tung ke ajar lang pachiplang lang bidat lang kusi hu de si ke tum chingwai de Ewa fit si tamin il duma party president bang itu nang tingkatan pere lo non effective bang ke ang itu apa aron alang tum kerang lo partiality ke dulu tema Nonipong ke Karbianglong administration atuma phan manping pipongsi lasu APHLC youth conference non ke wang jijang mini phai ke thom la peni phai clear ni si hokpon thulu pusi APHLC youth wing central committee mai phupen pachini pon thu aban pipilo jalo la April tarik isian ke itu min hongsina pusi alang li ni tong phan nang khana pare masin li tumta bithanga president sarjaya ka tharalam ke ni tumta waring tumte pena joksi ni tum pini ader bang kian ko ni tum postpone thinang kok la ni tu la bangso program e cancel se mana tum ader bang sin ni tum postpone nang kok la hello ni ka do ka be administration don kardu bang tum alam ke ni leng thana lo la pentu ni tum non tarik inkor ke thom inkor clear dim bang ke ni tum April tarik ke thom ben tarik pli bang sin ni tum puthot la bangso conference bang ke ni tum dipon thupo lasi Karbianglong ara doan 26 homosti central committee pen chenglok lapen ke LA president secretary pen chenglok lapen ke CC committee president secretary pen chenglok youth long kijja tu president secretary pen chenglok women wing long president secretary pen chenglok katok kabe Karbianglong ara do anaphan NC ara do anaphan tu chuni ri bangal halo baka pachini gang tungalam bangal halo nitum non April achiklo tarik ki thompen tarik lisi labang so youth conference abaken lutum pipon po lasinang lutum to an halabang so arni mithang asai do an do islamik chunuri alam thekala halo nang lutum halabang so ni bang pen labang so amaya bangke RD nang pidun pen lutum aphan bidi sore nang pidun je pasi ni lutum as youth central committee pun pen cho phapon lo laben pachini pon lo ba chunuri pon lo la hello laben tu
sialam manggil halo nilai aku kepacinian tu manggil halo latum non ni tu mana putu kebiar porsi ni tu mana biar pun itu kecarju malah tu manggil tahu ke dan iskar bi yang long ke metric exam suribom lapen ke that 144 CRPC tu kebiar fancy 144 CRPC bidan lah tu antum arju lo la metric exam suribom benar job pusalan itu tu tang te nilai kacini yang tunggu bangkala halo metric exam ke laki iskar bi yang long cop weskar bi yang long metric exam ve manan labangso SSLC asad lang ke laki khali kar bi yang long cop malaki asam angkang pi long avedan ma labangso asad lang ke ka asam angkang pi long si labangso asad lang ke to bomlo tang te along rika prek adis rika prek long people si 144 CRPC bidan metric exam fancy latung mana 144 CRPC labangso aron sel biko polo tante pini iskar bi yang long cop ma lalu mane exam ko pitung to ke lalu la sini lu tung kacinta mateng polon te la Kedamtang ni jangkar biang longalong APHLC Ratcharia Tumpen Autonomous State lapen sik sidul kapangdak pon Japan armung cejeng pon lapen mai meeting kang ni pacun pon pemepe la sonsi ni hangkar biang longalong sai kedeng Japan kapherema putak arju pon thu Weskar biang long ni tuma party pen kadu kabe tum peace release damlo hempre ka potha sik sidul kapang ta potha hala bangso kachisong ni tum misen ben ni tum damlong lo bang hala bangso atumon lapu iskar biang long atame nangke jabi angring do lapena hokwe lo lapna take bang pon tum ketu beche sik ding dang lo hala bangso really nangke khangje phansi ni tum a program nangke khangje phansi la bangso 144 CRPC ke biko kosini le tumke kachini da la si la pusona bangke claim nang ni lalu senang tum bang ko pene ka jus Kedamtang thiri ni phai krisir kep pening koyarni apa rang sali dai thoralo hempu arlong chuhu anima kurusar than sing han se riding pen ing pupon sonsi kar biang long arlo hempu arlong chuhu anim ke kroyarat adoban tin ben chetong no si ardi pidu kimi kang kualong ang di siang no mesi ko pomia phansi nele hin pen nangle tung phan chuning ri eklo pardon lapen labang so phia ning kan wang son thak thak lukhi kar cho jai mek deng pot lasongsi arlong chuhu anim ke kroyarat ke do ansai ka chutikia phan arnamalong minu mikan chu hangdun rinti lapen an parta em surjo rong farman pengalu hi pen lapen ke thigi ding atum chetong nung si rd pidu sangti dipen projente rang karbilong rebirta lamang ke bantan ka chin dupek Tapi pemane yang kita nangrab dulu sudah tentang chin dupek nai pemane kan kerap pek yang si lipen tapi misalnya tu handu itu yang saya bang kasih sak tu deh kerap dupek yang langsung ada kong yang tu nangi tapi isi bangnya pula kasih kubir kemana kerja nicok cedek lo kasih kong kaya bangta kerang sok kerap pek itu pula hanya orang cok cedek lo kita langsung kubir hai nangi mana yang sedang pandang rabu itu mangta hara mangsulan kira panke nang anong ni kaita dinangi tapi apa kami nang jong si nang pen kumani aki sung do aki siksak do kumani nang pen betul jong si halang sung cela kuda kira tu nanya ko mangke nang ni kaita dinangi kelam solam tini ko mindi berarti kelam solam tini kan sini lagi anam pandai kekoi rana pandai kekoi bukan kado tapi pandai halang mangsul ni sini do lalu kasih kerja pandai lo Pinya Birta Lansi Kangton Lo